Hola, ¿cómo anda gente? ¿Todo bien? Acá yo me estoy limpiando un poco las manos porque salí hace un ratito, así que ya estamos curados del coronavirus. ¿Cómo están? Hoy vamos a hacer una actividad muy copada y divertida, ¿sí? Es con animalitos. Vamos a escuchar algunos animales y vamos a descubrir cuál suena. Por ejemplo, si suena esto, ¿qué será? ¿Un perro? ¿Un gato? A ver, de vuelta. Nada que ver. Era un león. Ay, qué miedo, un león. Bien, así es la actividad. ¿Listo? ¿Están atentos? Vamos a escuchar, ¿eh? Van a escuchar los sonidos de diferentes animales y cuando lo descubran, los vamos a buscar. Ahí va uno, ¿eh? Ajá. A ver otro. Ajá. A ver otro. Ujú. A ver otro. Muy bien. ¿Qué será ese animalito? Sí, era un gato. Muy bien. Un aplauso para los chicos que están ahí de ese lado. Vamos con otro. Escuchemos. Ay, qué miedo. ¿Qué será esto? No sé. Vamos a ver las imágenes. ¿Será eso? ¿Será eso? ¿Será eso? ¿Será ese? Sí, es un oso, pero muy bien. Vamos a escuchar uno más difícil. Este, si lo descubren, son unos genios. Estos son muy chiquititos y andan por las casas escondidos, así que los gatos son sus enemigos. Escuchen, ¿eh? ¿Qué será? ¿Ya se dieron cuenta? Bueno, veamos las imágenes. ¿Será ese? Nah. ¿Ese? Nah. ¿Ese? Nah. A ver ese. Sí, un ratoncito. Bueno, espero que hayan disfrutado de la actividad. Nos vemos en la próxima. Abrazos.